Misalu wajhi syabahil murakkabi fit tasybihil ladzi far'uhu mubtada'. Bermula contoh wajah syabah yang dimurakkabkan akan dianya wajah syabah. Tasybih yang alladzi, yang bermula dua pihaknya alladzi itu mufrad keduanya. Qauluhu wa qad laha fis subhi as-suraya kama tara. Ka unqudi mulahiyatin hina nuwira. Itu perkataannya pensyair. Pensyair, wa qad laha fis subhi as-suraya kama tara. Dan sungguh menerangi atau bercahaya. Pat menerangi, pajan menerangi pada waktu subuh. Oleh segala bintang soraya. Kama tara, pakiban hi menyinari nyan, sebagaimana yang engkau lihat. Soraya. Soraya. Bermula dianya bintang soraya itu sabé seperti tangkai anggur-anggur putih. Hina nawwara, di ketika mekar ianya anggur, tangkai anggur. Nah. Maka bermula dua boh fara itu mufrad keduanya. Pakon mufrad? Li'annal musyabbaha huwas suraya. Karena bahwa sungguhnya musyabbah, dianya musyabbah itu bintang soraya. Soraya. Nah, bintang soraya. Bintang surya. Surya tadi kan marhum. Wal musyabbaha bihi huwal anqudu. Dan bahwa sungguh musyabbah bih, nyan ta-atah keudeh bak musyabbah. Dianya musyabbah bih itu unqud, tangkai. Tangkai anggur, tangki, tangki. Tangki boh anggur, ha? Nah. Hal keadaannya tangkai anggur muqayyadan, itu dikaitkan akan dianya tangkai anggur, dengan peue dikaitkan, biqaulihi uqudal mulahiyati atau mulahiyati. Dengan keadaannya tangkai, itu tangkai anggur putih. Tangkai anggur warna putih. Fi hali ikhrajin nuri, pada ketika mengeluarkan cahaya. Cahaya mungkin kan bunga. Wat taqyid, dan bermula peukait, la yunafil ifrada, itu tidak menafikan ianya peukait akan peumufrad. Nah. Nah. Wa wajhu syabahi hai'atun hasilatun min taqaruni suwarin biyadin mustadiratin sigharil maqadiri fi ra'yil aini la mutalassiqatin wa la syadidil iqtirabi. Mun. Dam ro? Mun dammatin. Ilal miqdaril makhsusi minat tuli wal ardi. Dan bermula wajah syabah itu hai'ah. Nah, ya, hai'ah, keadaan. Atau jeuet tapeue-makna hai'ah nyan, na makna cit kesatuan. Ha, kesatuan atau kumpulan, ha, kesatuan atau kumpulan yang hasil ianya hai'ah, pané hasil? daripada menyertai. Kon, kon. Nyan u baroe? Min taqarubi. Kon nun, ba. Min taqarubi. Daripada saling berdekatan segala bentuk-bentuk. Biyadhi, yang putih ianya bentuk-bentuk. Nah, mustadiratin, yang bundar atau yang bulat, ianya bentuk-bentuk. Nah, sigharil maqadir, yang kecil-kecil lah segala ukuran-ukuran. Pat ubit nyan? Fi ra'yil aini, pada pandangan mata. La mutalasiqatin. Nyan la ngon makna ghairu. Jadi tasifeuet lom keudeh bak suwarin. Yang ketiadaan lengket. Nah, atau dempet. Nah, wala syadidatil iqtirab, dan ketiadaan terlalu dekat, terlalu berdekatan. Mundammatin, lagi yang berkumpul. Nah, ianya beberapa bentuk. Nah. Ho berkumpul. Jadi makna indimam nyan kan menggabung. Menggabung kan bersapat. Nah, ho berkumpul kepada ukuran yang dikhususkan akan dianya ukuran. Pane ukuran nyan? Daripada panjang dan lebar. Daripada panjang dan lebar. Faqad nadhara ila iddati asya'a. Maka memperhatikan ianya orang yang mentasybihkan. Ha? Kita meunyoe hinoe berarti soe pensyair. Ho geukalon kepada berbilang segala perkara. Wa qasada, dan bermaksud ianya orang yang mentasybihkan, ho bermaksud kepada hai'ah, yang hasil ianya hai'ah, pane hasil daripadanya berbilang perkara. Nah, wal mullihiyatu bermula mulahiyah. Kiban tabaca? Deungon dhammah mim, mum, dan takhfif lam, mula. Wa qad tusyaddadu, dan kadang-kadang ditasydidkan akan dianya lam, berarti mulla. Kama huna, pat nyang geupeutasydid sebagaimana di sini, sebagaimana barang yang ada ia barang di sini. Inabun abyadu fi hubbihi tulun. Itu anggur yang berwarna putih, ianya anggur. Yang sabit pada bijinya anggur itu tul, panjang, kepanjangan. Nah. Nah, ka. Ka, ka. Nah, titik nyan. Jadi, dilikot, hai Teungku Usman, dipeugah, wajah syabah terbagi dua macam. Nyoe nyang lam kitab nyoe. Ha? Yang pertama, wajah syabah itu adalah mufrad. Yang kedua, wajah syabah itu adalah murakkab. Peue wajah syabah? Wajah syabah adalah saboh makna nyang makna nyan geumeukeusut lé si mutakallim jipeusama bak makna teuseubut antara musyabbah deungon musyabbah bih. Nah, kan? Nyan geukheun wajah syabah. Sisi kesamaan. Nyang bak sisi kesamaan nyan jimeukeusut lé si mutakallim musyarikat, musyabbah dan musyabbah bih. Ha. Jadi, makna nyan na dua jih. Na nyang mufrad, na nyang murakkab. Mufrad geuboh cuntoh lagée syaja'ah, keberanian. sifeuet beurani. Nyan sifeuet beurani adalah makna nyang tunggal, saboh. Nah, kan? Dan lagée contoh mirah, warna mirah. Nyan warna mirah adalah saboh makna nyang tunggal. Nyang bak makna nyan, nyan geumeukeusut lé si mutakallim sama. Nah, pipi, mieng deungon bungong mawar. Nah, nah. Nyan saboh. Nyang keudua, wajah syabah itu murakkab. Pakiban surah murakkab di sinoe? Bi ayyakuna hai'atan muntaza'atan min iddati umur. Nyan nyang maksud murakkab. Yaitu saboh hai'ah, saboh keuadaan, atau jeuet takheun hai'ah nyan saboh kumpulan. Ka? Saboh kumpulan nyang kumpulan nyan jipeurdapatkan lé akai, jihadirkan lé akai dari kareuna jipeurhatikan keupada padub-padub boh peukara, minimalnya dua peukara. Nah, ka, minimalnya dua peukara. Ha, maka kumpulan dari padub-padub boh peukara nyan kheueh nyang geumeukeusut deungon wajah syabah nyang murakkab. Nah, ka, toh contoh saboh. Wajah syabah nyang berbentuk murakkab. Peugah teumpat. Misalu wajhi syabahil murakkabi fit tasybihil ladzi tarfahu mufradani qauluhu. Nah, ka. Adapun contoh wajah syabah nyang murakkab, nyang wajah syabah nyan na dalam tasybih nyang dua boh taraf tasybih nyan mufrad. Atra bunoe, droe taraf nyan ijih na mufrad, na nyang murakkab jih enteuk. Nah. Ha. Bom, bom, bom. Nah. Droe dua boh taraf, na nyang murakkab, na nyang mufrad. Bunoe ka lheueh peugah wajah syabah na murakkab, na mufrad. Dua boh taraf, yaitu musyabbah dan musyabbah bih, na nyang mufrad, na nyang murakkab. Ha, ka nyoe. Ha. Ilikot nyang geupeugah dilikot geubagi dua boh taraf keupada akli dan hissi. Enteuk na bagoe laén jih nyang geukalon dari sisi murakkab dan mufrad. Maka enteuk meunyoe takalon dari sisi laén, dua boh taraf, ijih na nyang murakkab, na nyang mufrad. Na bandua boh murakkab, na bandua boh mufrad. Na salah saboh murakkab, saboh teuk mufrad. Sehingga meunyoe taeu rot sisi nyan teubagi cit tasybih keu peuet macam. Nah, ka. Nah. Ka. Nah, nyan lagèe nyan. Sehingga meunyoe kheun di dalam jumlah enteuk tasybih 32 boh. 32 boh. Bak takali-kali enteuk trok 32 boh. Ka? Nah. Untuk main ragu barik 32. Ha? Nyoe enteuk tacok watèe khusus, watèe ka abéh tasybih baru tabileueng. Geumeurumpok 32 boh. Lé saboh bernama keudua, keulhèe, keupeuet, sampai trok 32. Nyoe tabeuet nyoe ilèe, bèk meucawa nginan tu. Kan? Nah. Ka. Yaitu lagèe contoh kheun sidroe peusyair nyang nan gobnyan, ho dalam na? Ahihah. Ha. Ahihah bin Jilah. Atau Jalah, hana geupeubri ba. Jadi bincang. Nah, atau Qais bin Aslam. Nah. Kiban geukheun, "Wa qad laha fis subhi suraya kama tara, ka uqudi mulahiyatin hina nawwara." Nah, kan? Sungguh ketika waktu subuh, bintang-bintang soraya itu menerangi bumi sebagaimana yang engkau lihat. Di mana bintang-bintang soraya itu bagaikan tangkai-tangkai anggur putih ketika dia sedang mekar. Nah, jadi nyang peureulèe tanyoe hai Teungku Kanyang, nah, Ha, peue nyang peureulèe tanyoe inan? Nyang fokus tanyoe hinan adalah wajah syabah teuh, musyabbah teuh, musyabbah bih teuh. Nyang leubeh fokus tanyoe bak wajah syabah. Karena nyan ma nahnu fih nyang teungoh tabahas. Kan? Phon ilèe geuintat geupeugah lé teuh dua boh taraf. Ha. Fattarfani mufradani. Maka dua boh taraf nyang na bak syair saat nyoe bandua mufrad. Ha. Pakon bandua mufrad? Karena musyabbah, yaitu lafaz Suraya, ha, nyan merupakan kalimat mufrad. Mufrad. Oke kan? Ya. Karena nyang jeuet keu musyabbah adalah lafaz Suraya. Peue teuma? Hai peue teuma, Suraya nyan adalah lafaz mufrad. Nah, mufrad. Mufrad peue lé teumaksud? Nyoe kon mufrad lawan tasniah jamak. Karena enteuk Suraya lafaz jamak jih. Nah. Ka. Nyan musyabbah. Adapun musyabbah bih, yaitu unqud, tangke. Ya, tangke. Man tangke peue? Kon na geupeugah ngon kaum umum tangke. Nah, geupeugah tangke, nyang tangke nyan adalah tangke boh anggor. Tangke teuh, tangke keutika boh anggor nyan teungoh meukat. Teungoh jiteumoh bungong nyang akan jeuet keu boh. Nah, nyan tangke nyan nyang geumeukeusut. Maka geupeusama bintang Soraya deungon tangke anggor nyang putéh nyang teungoh meukat, nyang teungoh jiteubiet bungong. Nah, ka, meutatanyong teuk, "Hai Teungku, meunyoe meunan, seolah-olah watée geupeukait tangke deungon anggor putéh dan keutika dalam keuadaan meukat, ka kon mufrad." Ka kan? Meunyoe mufrad berarti tunggal, tangke mantong. Nyoe kon tangke anggor putéh watée jiteubiet, nyan ka le, ka meusapat. Ka kan? Nah, geujaweueb, "Wat-taqyidu la yunafil ifrad." Mengkaitkan yang mufrad itu tidak dapat berlawanan untuk dikatakan itu sebagai mufrad. Artinya peue? Keutika geupeukait uqud deungon mulahiyah, nyan teutab mantong takheun mufrad. Nah, teutab mantong takheun mufrad. Mufrad. Ka, si geuteuk. Bunoe geupeugah, dua boh taraf bandua mufrad. Pakon bandua mufrad? Karena nyang jeuet keu musyabbah Suraya. Suraya. Nyan jeulaih mufrad. Ya, hana geupeugah Suraya bintang nyang pakiban ini tu hana geupeugah. Nyang na geupeugah bintang Suraya kan. Ya kan? Berarti nyan jeulaih mufrad. Kemudian nyang jeuet keu musyabbah bih adalah unqud, tangke. Ya kan? Tangke. Peue umum tangke? Hana umum tangke. Peue cit tangke nyang geupeukait, yaitu tangke anggor putéh keutika teungoh jiteubiet bungong. Nah, tangke anggor putéh keutika teungoh jiteubiet bungong. Nyan tangke nyan nyang meukeusut. Nah, ka. Ka nyoe, tangke nyan nyang geumeukeusut. Kon ka tatanyong, "Hai Teungku, meunyoe ka tapeukumat tangke deungon tangke anggor, sama deungon nyan kon ka murakkab. Kon ka mufrad nyan teuh lagée nyan." Ya kan? Kon ka mufrad. Hai tangke anggor putéh watée. Berarti kon le makna nan. Nyang peurtama tangke. Nyang keudua warna putéh. Meukumat ngon warna putéh. Watée jiteubiet. Nyan kon ka meusapat eunteuk saboh, meusapat kon nyan. Tangke putéh, hal nyan watée teubiet cahaya. Nyan kon ka meusapat. Kan, kan? Meudeh bèk takheun mufrad lagée nyan. Takheun murakkab mantong, hai'ah. Kan, ya? Ha, geupeugah teuk, "Wat-taqyid la yunafil ifrad." Peukait nyan han beurlawanan deungon takheun mufrad. Artinya, di saat ka tapeukait, teutap mantong takheun mufrad. Ngon tapeukait nyan han teunafi keu takheun mufrad. Teutap mantong takheun mufrad iji lagée nyan. Nyan, ka. Jadi nyan keu jaweueb daripada soal nyang geutakdirkan. Seolah-olah na ureuëng tanyong, meunyoe ka geupeukait, meudeh bék takheun lé mufrad. Kiban cara mantong takheun mufrad padahai ka geupeukait. Ya. Ha. Marot toh mantong jeuet takheun mufrad di saat ka geupeukait. Nah, meunoe masalah jih, nyang seubeunarnya nyang jeuet keu musyabbah bih eungkôt, droe eungkôt sagai. Nah, cuman geupeukait sagai untuk geupeuteubiet eungkôt-eungkôt nyang laén. Nah. Ha. Ka. Peue? Kon watée ka geupeukait ka mufrad, ngon geupeukait han teunafi keu takheun mufrad. Betul? Artinya mufrad na dua. Na mufrad nyang geupeukait, na mufrad nyang hana geupeukait. Na mufrad nyang geupeukait, na mufrad nyang hana geupeukait. Jadi, ngon tapeukait mantong takheun mufrad. Na ureuëng waham watée tapeukait hana lé takheun mufrad, ka itamong lam murakab. Ya, jadi murakab na dua. Meunyoe taeu lam Jauhar murakab na dua. Na murakab hakiki, na murakab iktibari. Nah, ya. Murakab iktibari nyan keuh surah nyang teungoh teupeugah nyan. Meunyoe murakab hakiki, yaitu bi an takuna haqiqatan multaimatan min umurin mukhtalifah. Jadi, hakikat yang menyatu dari beberapa perkara yang berbeda. Ha? Jadi, meusapat antara dua boh perkara yang berbeda atau leubeh, sehingga jeuet keu saboh hakikat. Teh, insan, hewan natek, hayawaniyah ngon natikiyah nyan dua boh perkara yang berbeda. Meusapat dua jih menjadi satu hakikat. Faham? Nyan keuh murakab hakiki lagée nyan. Meunyoe murakab iktibari, nyan keuh lagée nyan. Jinoe geupeugah adalah saboh hai'ah, saboh kondisi, ka, yang jihadirkan lé akai dari karena jiperhatikan kepada padit-padit boh perkara. Nah, diperhatikan kepada padit-padit boh perkara. Nah, nyan salah saboh geupeugah contoh untuk mendekatkan paham. Nah, kemudian dalam kitab Talkhis. Dalam Talkhis. Dalam Talkhis geupeugah itu. Misal. Apa makna misal? Itu sesuatu yang dijadikan untuk nak bagah muphom terhadap saboh definisi masalah. Ha? Bang peugah PA adalah saboh kalimat yang disebut sigohlom fa'i. Okey. Sahih reti iban di kalimat nyan. Beutôi qama Zaidun. Oh, lagée nyan. Nyan ka leubeh mudah tu. Maka kadang-kadang tu langsung ngon contoh ju takrif. Hana lé gimé takrif. Saban meunyoe taba takrif, tamah hék, tadi ngon contoh macam. Okey, tanya Mak Isma. Kiban nyang buet, contoh ju nyang buet. Hanya kiban kemudian. Contoh ju. Ha, dah. Ni lagi mana ni? Tadi takrif ni, hana lé takrif ni, contoh ju. Ya. Tuh, wajah dan bermula wajah sabab. Tiga wajah sabab. Kaya si. Ya. Wajah sabab, yaitu hai'ah, saboh kondisi, ha, saboh keadaan atau kumpulan yang wujud kumpulan nyan dari karena, ha, dari karena takarub. Nyoe teutap rumoh teukeudi nyoe. Min takarub suwarin, artinya min mulahadhi. Ya, mulahadhati. Ha. Ya. Min takarub suwarin, nyan meunyoe taeu i dalam idafah sifat bagi mausuf. Artinya min suwarin mutaqaribah. Ha. Dari perkara-perkara yang saling bentuk-bentuk yang saling berdekatan. Ha, ka. Nyang meunan, putra wajah syabah nyan, sisi kesamaan antara bintang surya dengan anggur warna putih ketika mekar. Putra sisi kesamaan dua. Kan? Peugah teuk, sisi kesamaan jih adalah saboh hai'ah, saboh kondisi, saboh keuadaan, nyang keuadaan nyan jiteumé lé akai, kan? Dari karena, ha, jiteumé lé akai dari karena atau melalui, kan? Ha, melalui jipeurhatikan lé akal atau lé pikiran terhadap bentuk-bentuk yang saling berdekatan. Ha, bentuk-bentuk yang saling toe. Ha. Nah, biyadin nyang warna bentuk nyan adalah warna putéh. Warna jih putéh dan bentuk bulat. Sigharil maqadir, ukuran jih ubit. Nah, kan? Ukuran jih ubit meunyoe takalon deungon pandangan mata. Dan di saat takalon deungon pandangan mata, jih hana lengket antara bentuk pertama deungon bentuk kedua dan bentuk-bentuk keulhèe. Wala syadidatil iqtirab, dan hana toe-toe that pih. Ka, hana toe-toe that. Mundammatin ilal miqdar makhsus minat tul wal arad. Nya, dah. Panyang ngon lebar jih santot mandum. Ka. Panyang dan lebar jih santot mandum. Na ukuran droe teuteuntu. Nyan watèe taeu bintang suraya lagèe nyan deuh. Watèe taeu bintang suraya, iji sang-sang antara bintang A ngon bintang B cukup toe-toe. Ha? Cukup toe-toe. Ha. Oh, bulat-bulat dan warna putéh. Kemudian ukuran jih ubeut-ubeut watèe takalon. Rem meunyoe taeu biet-biet, meunyoe biet-biet hana ubeut bintang nyan jih bibée raya. Nyoe watèe taeu ngon pandangan mata, taeu dari jiôh, taeu dari jarak jauh. Nyan ka ubeut-ubeut. Ha, dan watèe taeu jiôh-jiôh nyan, iji hana lengket antara bintang pertama dengan bintang kedua dan antara bintang nyang keulhèe. Ha. Wala syadidatil iqtirab, dan hana toe-toe that pih. Kemudian ukuran panyang dan ukuran lebar jih bandum santot. Ubé binong tu, meunoe hi jih. Ha, meunoe hi. Ha, jadi, P kali L, panjang kali lebar. Jadi kon persegi, tapi persegi panjang. Jadi watèe taeu bintang suraya lagèe nyan keuadaan jih. Ka, watèe taeu bak tangke boh anggô putéh lagèe nyan cit beuntuk keuadaan. Keutika tangke boh anggô nyan teungoh jibeudôh, teungoh jiteubiet bungöng, nyan watèe taeu jih antara bungöng phôn ngon bungöng keudua, nyan jih hana toe that. Ha, dan ubeut-ubeut, warna putéh, bulat-bulat. Ha, ka. Bulat-bulat. Lagèe bulat boh manoe. Ha. Kon bulat that lagèe bulat ulèe droe keureuda. Nyoe tapeugah bulat lagèe nyan teuk hana makna bak kheun ilal miqdar makhsus minat tul wal arad. Ka. Jadi, seuteulah geupeurhatikan kondisi nyan, geupeurhatikan kondisi nyan, keuadaan nyan oleh Teungku Syair bak tangke anggô dan geukalon kondisi nyan idéh bak bintang surya, sehingga geukheun lah. Nah, peue nyan? Bintang surya nyan bagaikan tangke anggô. Pat saban? Saban-saban hinan na kondisi nyang jihadirkan lé angkai nyan. Peue teuma kondisi jih? Ha. Nyang kondisi nyan dihadirkan lé angkai dari karena diperhatikan padub-padub boh peukara. Paham? Peue teuma peukara nyang peurtama, yaitu bentuk saling berdekatan. Nah, nyang peurtama, oh, warna putéh, kemudian bentuk jih bulat, dan ukuran jih ubeut-ubeut meunyoe takalon deungon pandangan mata, dan sifat jih, keudekatan jih hana lengket dan hana teulalu toe, dan mempunyai ukuran tertentu, baik panjang dan lebar. Ya, kan? Muphom, kan? Jadi, toh wajah sabah jih, nyan keuh kondisi saat nyoe, kan? Kumpulan dari padub-padub boh peukara saat nyoe, nyang keuh nyan nyang geukheun deungon wajah sabah nyang murakkab. Murakkab. Nah, ya kan? Ya. Nah. Meunyoe taneuk gamba kiban hi. Kiban hi, ayo meunyoe taneuk gamba. Phon ilèe ta-eu beuntuk ilèe phon. Ta-eu beuntuk padub boh cinta nyan, 1000 boh mungken. Ka lheueh ta-eu atra nyan 1000 boh, kemudian tapeurhatikan bak warna jih, tapeurhatikan bak beuntuk jih, bulat-bulat, tapeurhatikan ukuran jih, tapeurhatikan keudekatan jih antara satu sama lain, kemudian tapeurhatikan ukuran panyang dan ukuran lebar. Nah, kan? Nah, lheueh ta-eu nyan meuteumé lah saboh keusimpulan lam ulèe. Berarti kondisi lagèe nyoe. Nah, kondisi nyang dalam keadaan lagèe nyoe, lagèe nyoe. Nyan kondisi nyan keuh atau hai'ah nyan keuh nyang geukheun deungon wajah syabah nyang murakkab. Meunyoe gurèe jameun geugamba meunoe. Tagambar lé teungku nyoe. Geugamba bak peue? Ha. Mak gambar situ bulat-bulat ha. Lele kata bulat-bulat ha. Kumpulan nyan mandum. Ha? Ha? Jadi, kon geupeusama bak beuntuk mantong-mantong, kon. Kon geupeusama bak warna putéh mantong-mantong, kon. Kon geupeusama bak bulat mantong-mantong, kon. Tapi bak kumpulan mandum-mandum, mandum-mandum nyan. Nyan inan geupeusama. Nang teuoh hiran koyuk pakiban hi bintang surya. Pakiban kondisi keuadaan di waktu malam gulita, nang teuoh pakiban. Ya, peureuseh lagèe tangke bungong anggor, kon. Peureuseh lagèe tangke boh anggor nyang warna putéh ketika dia sedang mekar, ketika sedang mengeluar bunganya. Begitulah kondisi dan keadaan bintang suraya di Faqad nadhara, nampak kada? Nampak nyoe geupinta. Faqad nadhara ila iddati asya' wa qasada ila hai'atin hasilatin minha. Jadi, lé teungku syair tersebut, yaitu ureuëng nyang tukang peusama bintang surya deungon tangke anggor putéh, ha, geukalon, geupeurhatikan keupada peukara-peukara nyang berbilang. Toh bunoe peukara nyang berbilang? Nyang peurtama, beuntuk. Nyang keudua, beuwarna putéh. Nyang keulhèe, bulat. Nyang keupeuet, ukuran jih ubit-ubit meunyoe tangon takalon deungon mata. Dan hana saling berdekatan. Hana lengket, hana brat toe that. Ukuran panyang dan lebar enteuk geukalon keunan. Ka? Seuteulah geukalon keunan, wa qasada ila hai'atin hasilatin minha. Nah, lheueh nyan nyang geumeukeusut lé gobnyan. Nah, geumeukeusut peue lé? Geumeukeusut untuk peusama bintang surya deungon anggor bunoe, deungon tangke anggor bunoe, yaitu keupada hai'ah, kondisi, keuadaan nyang wujud keuadaan nyan, nyang jireumpok keuadaan nyan lé akal dari kareuna jipeurhatikan peukara-peukara bunoe. Meuseu geupeugah bintang surya nyoe ijih lagèe tangke anggor, pat sama. Nah, hai sama bak warna putéh. Nyan hinan tok-tok. Geupeusama. Atau geupeusama bak warna putéh, bak bulat, bak nyoe. Geupeusama bak nyang peukara sak nyoe. Nyan hana kheun. Tapi pat cit geupeusama bak saboh keuadaan nyang wujud keuadaan nyan dari kareuna le-le peukara sak nyoe. Ka? Jadi, watèe kamoe sapat peukara nyan akan wujud saboh hai'ah nyan. Ha? Nah, hai'ah nyan soe teumé? Ha? Akai. Diintizak lé akai. Kiban makna diintizak? Meunyoe ta-eu lam kitab Jauhar geuhôi istahdara. Jihadirkan lé akai. Kiban makna dihadirkan? Keunan tengok watèe taseumayang kon geuyue hadirkan rukun-rukun seumayang watèe taniet seumayang. Allahu Akbar. Nyoe watèe takheun Allahu Akbar kon tanyoe lam até tamulahazah, tabayang sahaja lôn seumayang. Nyan teungoh tamulahazah nyan geuyue hadirkan rukun-rukun seumayang. Kiban makna geuyue hadirkan seumayang? Beuteubayang rukun seumayang. Wa misalu ma farfahu murakkabani nahu qauli basyarin, ka'anna misaran naf'i fauqa ru'usina, wa asyafana lailun tahawi. Nah, macam ni. Ka'anna, seolah-olah kumpulan debu. Nah. Ka'anna masaran naf'i, ya. Lagi kon peunasab isim kan? Iklan meunyeubut ini. Peunasab isim, peurafa khabar. Nya. Ka. Pat geucok masara nyan atau musara jeuet cit, bèk masara, musara. Musara naq'i. Pat geucok lafaz musara naq'i. Min asaral ghubara hayyajahu. Ai ka'annal ghubaral mun'aqida fauqa ru'usina min asari jaryil khaili wa asyafana, ai ma'a asyafina lailun tahawi. Asluhu tatahawi, hudifat minhu ihdat ta'aini, ai tatasaqatu kawakibuhu ba'duha asra ba'din. Titik. Nah. Seolah-olah nya kumpulan debu. Pat geucok lafaz musara naq'i, musara, daripada asaral ghubara. Ha. Peue makna asaral ghubara? Hayyajahu. Nyan, hayyajahu nyan, ini tafsir bagi asaral ghubar. Nah, peue makna asaral ghubar? Hayyajahu. Hayyaja yuhayyiju tahyijan. Peue makna hayyaja? Nah, menggerakkan ianya seseorang akannya debu atau membangkit jeuet-jeuet. Menggerakkan atau membangkit ianya seorang, hu akannya debu. Jadi, meunyoe meunan makna asara membangkit. Nah, kan, kan. Artinya peue? Ka'anna, nyan bèk kana. Ka'annal ghubaral mun'aqida, seolah-olahnya debu yang berkumpul, ianya debu pat berkumpul fauqa ru'usina, di atas kepala-kepala kita, min athari jaryil khaili, pane teuma abée nyan, dari pane abée nyan? Daripada segala bekasan lari kuda. Daripada segala bekasan lari kuda. Bersama, nyan wa ma'a, lagée geuôi ukeue. Bersama pedang-pedang kita. Artinya bersama pedang-pedang kita, lailun tatahawi, itu malam. Peue tataha? Tahawi. Peue makna tahawi? Geuôi ukeue pai? Yang saling jatuh. Yang saling berjatuhan. Bermula asalnya tahawi itu tatahawi. Dibuangkan daripadanya tatahawi akan salah satu dari dua ta. Artinya tatasaqatu. Saling turut, apa makna? Saling berjatuh, saling berjatuhan. Ha, saling berjatuhan kawakibuhu oleh segala bintang-bintangnya malam. Ya. Toh kawakib ba'duha asara ba'din. Sebahagiannya bintang setelah sebahagian yang lain. Nyan asara nyan deungon makna ba'da. Dah. Ha. Atau deungon makna aqba. Setelah sebahagian yang lain. Ha. Ha, ha. Jadi, hinoe contoh ma. Peue ma? Wajah syabah. Nyang ban dua boh taraf jih murakab cit. Nyang bunoe dua boh taraf mufrad. Hinoe dua boh taraf jih murakab cit saban lagée murakab wajah syabah. Meunan ban lhée murakab. Wajah syabah murakab, musyabbah murakab, musyabbah bih pun murakab. Teuma toh musyabbah, toh musyabbah bih tak teuk na geupeugah itu. Ha. Yaitu lagée contoh kheun Basyar. Nah, Basyar nyan seorang pensyair. Ibnu Bardi Al-A'ma, aneuk Teungku Bardi nyang buta. Nyan lhèe soe buta, lhèe aneuk, lhèe. Ha, ka. Peue geukheun lé gobnyan? Ka'anna musaran naf'i fauqa ru'usina wa asyafana lailun tatawahi kawakibuhu. Ha. Jadi, geupeugah lé Teungku Basyar, seolah-olah kumpulan debu yang berada di atas kepala kami bersama pedang-pedang kami bagaikan malam yang berjatuhan bintang-bintangnya. Nah, nyan dong kiban surah. Nyan dong kiban surah. No. Nah, kamoe watèe nyan jak muprang. Watèe kamoe muprang, kamoe ék kuda, kamoe mat kuda. Keutika kamoe meucang deungon musoh, jipeupo abèe dari miyueb u ateueh, dari kareuna kuda cukup teuga jiplueng. Nya, ka. Jadi, kondisi peperangan yang kami lakukan bagaikan malam yang sedang berjatuhan satu persatu bintang-bintangnya. Nya, saban lagèe kondisi teungoh malam, di mana malam itu ada banyak bintang yang sedang berjatuhan. Nyan keuh. Ha. Jadi, nyang jeuet keu musyabbah peue teuma? Nyang keuh, debu yang berterbangan. Debu yang sedang berkumpul, saling terbang dan berjatuhan. Nah, kan? Dari karena kami berperang dengan menggunakan kuda. Kon menggunakan kuda-kudaan. Ka? Ka? Ka reda? Nyan lagèe nyan contoh. Ha, nyan geukheun contoh tasybih wajah syabahnya murakkab, musyabbah dan musyabbah bih pun murakkab. Man kiban hi murakkab jih, sak teuk akan geupeugah hi. Ka, ci kalon syarah. Min asaral ghubar. Jadi, lafaz musar nyan pat geucok jih, pat geumakhud makna. Geumakhud makna jih dari kata-kata asaral ghubar, yang maknanya adalah hajjahu. Orang yang menggerakkan, membangkitkan debu dari tanah ke atas, itu disebut muhayyijun. Ya, buet gobnyan disebut tahyij. Meunyoe ka lheueh geupeubuet, geukheun hayyaja. Nah, kan? Nyan peue teuma makna musar, nyang keuh gerakan debu. Ha? Gerakan debu. Atau debu-debu yang bergerak. Nah, dari tanah ke atas. Oke kan? Maka nak makna yang terjemahan terlepas, nyang keuh, debu yang berterbangan. Ha. Artinya peue? Ka'annal ghubarul mun'aqidah. Ghubaral mun'aqidah, seolah-olah debu yang berkumpul dan berterbangan. Pat meusapat abée nyan, fauqa ru'usina, ateueh ulée tanyoe. Peumeunan tanyoe watée taék kuda? Amat peudeuh. Keu nyang kurang, ha? Ha, taék kuda. Min asari jaryil khaili. Jadi, abée nyan meusapat dari karena peue? Dari karena beukasan-beukasan jiplueng kuda. Nah, watée jiplueng kuda, kan ibeudôh abée. Butoh dah abée. Ya, wa asyafina, bersama pedang-pedang kita. Ikalon qauluhu wa asyafina. Bin nasbi atfun ala musar. Ya, dengan nasab. Ataf ateueh musar. Guna geupeugah ma'a. Nyan peue teuma oi ma'a? Oi ma'a nyan peue geuneuk peugah waw ma'a, atau geuneuk peugah waw ataf tapi berfaedah ma'a? Nyan keudua kemungkinan. nyang tapeugah bunoe, wa ma'a. Geupeugah dalam, qauluhu wa asyafina bin nasbi. Dibaca deungon nasab, atfun ala Musa, ataf ateueh lafaz Musa. Ai, wa laisa mansuban alal ma'iyati. Dan tiada ianya asyafina itu dinasabkan di atas ma'iyah. Ha, han jeuet tapeugah nyan adalah wa ma'a, sehingga jih mansub karena rhot keu maf'ul ma'ah. Han jeuet nyan. Ha, pakon han jeuet? Jaweueb, li'annal amila ka'anna wa huwa fihi ma'nal fi'li duna hurufihi, fala yansibul maf'ula ma'ah. Nyoe geuingat, nyoe peureulée. Ha, nak trok muphom surah nyang na lam nahu. Ka. Karena bahwa sungguhnya amil. Toh amil? Toh amil ka'anna. Ka'anna. Ka. Toh amil ka'anna. Ka'anna. Ka. Dan bermula dianya ka'anna itu, sabit padanya ka'anna itu makna fi'il. Tidak huruf-hurufnya fi'il. Maka tidak menasabkan ianya ka'anna akan maf'ul ma'ah. Nya, maka tidak menasabkan ianya ka'anna akan maf'ul ma'ah. Nyang muphom, ha? Meunoe hai muphom. Ha. Ka, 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 guru ma. Jadi, nyang tukang peunasab maf'ul ma'ah, teuh. Fi'il. Apakah khusus fi'il? Dan termasuk isim nyang na bak jih makna fi'il. Fi'il. Nyan kiban meukeusut fi'il nyang bak jih na makna fi'il. Nyan tuah beutrok surah. Ka nyan? Artinya, kalimat laén nyang bak kalimat nyan na makna fi'il dan bak jih seb huruf dasar fi'il. Ha. Ha. Maka fi'il dan syabah fi'il, yaitu berupa isim fa'il, dari fi'il nyan isim maf'ul. Nah, ka, sifat musyabahah, amsilah mubalaghah, masdar, isim masdar. Nah, ka. Adapun bak ka'anna, makna fi'il na. Keujeuet karena ka'anna deungon makna ta'akkadtu atau akkadtu. Kami, aku kuatkan. Tapi huruf fi'il hana bak jih. Na inan hamzah. Na hamzah, hamzah sagai. Keuh na, na keuh sagai. Huruf dasar akkadtu teuh. Alif, hamzah, keuh dan dai. Na bak ka'anna? Ha? Hana. Hana. Nah, maka karena hana, jih tidak pernah menasabkan maf'ul ma'ah. Nyan meunan beutrok muphom surah lam nahu. Ka Abu Sabri? Nah. Buka keu kata tanyoe. Man, putra cit tujuan geujak oi ideh lam syarah ma'a asyafina. Nyan putra maksud bak oi nyan. Tanyoe. Geujaweueb, "Faqauluhu ay ma'a asyafina hillu ma'nan." Ka. La hillu i'rabin, intaha. Maka bermula kheun nyang meusaneh syareh, teuh kheun meusaneh syareh, ay ma'a asyafina, itu menguraikan makna, bukan menguraikan i'rab. Nyan teungoh geupeurunoe secara teuh makna. Kon teungoh geupeurunoe cara teuh i'rab atau teungoh geupeurunoe i'rab kon. Nyan, ka. Maka bak kheun ma'a asyafina kon keuneuk peugah woe nyan woe ma'a. Tapi keuneuk peugah woe ataf nyang bermakna ma'a. Nyan, ka. Man pakon hanjeuet takheun woe nyan sebagai woe ma'a? Lagée bunoe jawaban jih, karena ka'anna itu tidak terdapat huruf-huruf dasar bagi fi'il. Ha. Ha. Apa? Berarti memang dua, kira gimana? Asyafana. Keujeuet asyafana karena tataf, adak takheun woe ma'a. Teutap asyafana cit takheun. Taneuk ataf, asyafana cit karena tataf bak isim ka'anna. Ha, ka. Apa, ha? Yo tu. Nak habéh ni malam ni. Ka. Lailun tahawi. Asal tahawi adalah tatahawi. Geuboh dari lafaz tatahawi salah saboh daripada dua boh Dua boh ta. Lam kitab tafsir geujaweueb, geuboh nyan untuk takhfif. Nah, keuneuk untuk tatazakkaru, afala tazakkarun, padahai kon, fa afala tatazakkarun. Lam Al-Quran kebanyakan tazakkarun. Ha? Na cit hana iboh, tapi kebanyakan jih geuboh. Ha, untuk takhfif. Ha? Hana takhfif berarti? Hana salah. Hana salah. Peue makna jih? Tatasaqatu. Nah, ba'duha atsara ba'din.